Pada kejadian enzootic pneumonia, dinamika dan durasi batuk sangat penting untuk perkiraan dampak terhadap hambatan pertumbuhan. Dalam kasus ini, peternakan babi komersial yang terletak di Britania, Prancis, dipilih untuk melakukan uji klinis komparatif di lapangan. Kriteria yang diamati meliputi intensitas batuk, performa pertumbuhan, dan skor lesi paru-paru pada babi yang disembelih. Manfaat ekonominya dihitung menggunakan aplikasi Respinomics. Hasilnya, jumlah rata-rata kejadian batuk secara signifikan lebih rendah di kelompok Hyogen. Di rumah potong hewan, presentase paru-paru sehat lebih tinggi, dan presentase paru-paru yang terkena dampak parah lebih rendah. Kondisi klinis yang lebih baik dari babi dalam kelompok Hyogen menghasilkan performa pertumbuhan yang lebih baik. Hasil penelitian ini menunjukkan bahwa Hyogen memberikan perlindungan yang lebih baik pada babi dibandingkan produk vaksin MHyo lainnya, berdasarkan dari gejala klinis penyakit dan skor lesi paru-paru. Akhirnya, dalam poster yang ditunjukkan Seva pada simposium di Eropa ke-9 tahun 2017, terungkap adanya perbaikan secara klinis dan ekonomis akibat dari kontrol pengendalian enzootic pneumonia yang lebih baik. Dengan Hyogen, mampu menghasilkan rata-rata pertambahan berat badan EDG yang lebih tinggi sebesar 44 gram sebagai akibat dari peningkatan status kesehatan saluran pernapasan.